Presúni me Sail digitach. Agus mar roa díomh Ghlór ní bheith Ghlór ildata gníomhach túla gomsa. So is féidir sus a hógant a bhur a gcuid súile feag tamil. Is mi sé séamas de burca, agus is mi sé cathaoirleach Ghlór an Churraigh. Agus tá míad a chur an ggéilge chun cíní lár an chúnde, mór himpeall Churraigh Kildare. Ach go hátha I maiile Kildare druichead nua Kilquillan campan Churraigh manis réhín agus rá an gáin. So in our era scír mór I lár an chúnde. Tá is sa counterpartisach seo le bailte múra agus bailte nach bhfuil cohórsan. So tá míad I món deisna cainte chruthú agus imachtaí agrú. So tá míad I món cogaíocht sunna géanaige. Cogaíocht an dalamh. Seo an ground warmer an siad sa sail full of túl. So cadatar siúla going. Seo lista de imachtaí rialta. Gach lún bín teacht le chéile an lún a going I maiile Kildare. Agus bín sé sin lonathaí mílin ag difriúil gach lún. So bíon an médas módíní ag cluisiint leis an ggéilge agus ag rá go bhfuil tá siad san ag leabhar ggéilge go rud normálathe timpeall an bhaile. Có hála timpeall an cearnóg an bharige atá I leabhar bhaile Kildare. Lóna cédaine I druichead nua gach cédain. Bí an Circle Churraigh going so Riverbank I druichead nua sort Circle Churraigh do Fowlamori gach caicíis. Bé tá gach an céad dírdín de gach mí bín pop-up gealta going I teachtarna I druichead nua. An dara cédain de gach bhí bín cluiche cartaí a going I Nghailge I maiile Sunán. Agus sin anúsáideach mar bíon daoine ag smaoinemh na cartaí ach bíon an subconscious ag obair as ggéilge. So tá sé anmhaid an ggéilge. Ní bhí néan airgad I gceistá. An saran dearnach de gach mé bíon bricfás an tarla going I Gilcullen. Agus an dara ine de gach bhí bíon pop-up na sarshéalacha going I druichead nua. So sin clubheach na sarshéalach, sarsíls, tá sé tosna going inis feag 5,000 am nómar sin. So seisiún ceol agus ggéilge. So, imachtaí eile, tá Club Ghlór going, níl gach aine sa Club Ghlór, ach tá grúpa an díla se going an sin. Tá sé sin súil inis feag timpeall gábhlíon, leabhar nua gach mí. Tá compántas trámaíochta bunathe going le déanaí. Sin compántas trámaíochta Ghlór an Churraigh. Cuireamar an céad drama stáite I rith seach na Gaeilge. Tá an túdar an seo, Camilla, Coghardagus Camilla Rís. Seo sin an céad drama go thomláin as Gaeilge ceapam a bhfuil stáite I gCúnda Kildare le fada an lá. So, be mi ag Tuairisc an tógra sin I le cabhar ó Marachtas na Gaeilge. So, Tásúlgan go méid níos mó déanta going an bblin se chuin. So, trán a gceiste going I rith seach na Gaeilge, bíon céalaí a going a leid gábhar sa bhliain, bíon siúlóidí canála a going, gach timpeall gan ó tríhí. Gach ráithe. Bíon trus Gaelta going uair sa bhliain. I gConn seachtainna be míad I maiile na Tuairisc, I gCóir an trus Gaelta na bliana seo. A nuirí bhí mar ina sir, I gConn na Gaillimhe, an blian ribh sin bhí mar an mún beag I Nghaidóir. Agus an céad blian gabhid féitrí bhí mar I Rath Carn na mí. So, sin rud an úsáide ceapan ó nasc sin a cruthú leis na Gaeltachtaí.
Bhí ihe cultúr I mi man fór bhí ihe buhantíocht a going. Sin scéalaíocht, óráníocht, ceol agus riile. Agus súlgaing go méid sé sin súlgaing a ríis imlína. Agus I gur seachtain na náireachta bíon siúlód starúlagaing I maiile éigean. An blin se caite bhí sé manisteir réhín. Agus an línimeachtaí sa bhliain, tá bí gánaín butúnan seo, tá sé céad nócha né, ní céad nócha seacht. Ach so hepórnín an levéil gá céad a bhaint amach. Agus bemí de gobar go dígrasach an blin seo chun an bearna sin a lína. So sin slíomháin chun dulí deagháil ling. Dá míad ar WhatsApp agus agus ar Facebook. Agus tá timpeall 7 going ar an grúpa WhatsApp inis. So sin an but tá daoine eile teacht an go hám. Okay? Well,